Bienvenue dans cette prière spéciale où nous allons explorer 5 psaumes puissants qui sont conçus pour favoriser un sommeil paisible et réparateur. Les psaumes ont été utilisés depuis des siècles comme des expressions profondes de louange, de supplication et de méditation dans la spiritualité. Ils nous offrent des paroles inspirantes et réconfortantes qui peuvent apaiser notre esprit et nous connecter à la présence divine, même pendant notre sommeil. Le psaume 119 est le plus long des psaumes et est souvent considéré comme une véritable mine d'or spirituelle. Il met l'accent sur la parole de Dieu et sa valeur inestimable dans nos vies. En l'utilisant dans notre prière avant de dormir, nous pouvons ouvrir notre cœur à la sagesse divine et confier nos pensées et nos préoccupations à Dieu, afin de trouver la quiétude intérieure. Le psaume 4 est un psaume de confiance en Dieu et de demande de réconfort. En l'invoquant avant de nous endormir, nous pouvons remettre entre les mains de Dieu nos soucis et nos inquiétudes, sachant qu'il est notre refuge et notre paix. Ce psaume nous rappelle que nous pouvons trouver la tranquillité dans la présence aimante de Dieu, même lorsque nous traversons des moments difficiles. Le psaume 1 nous invite à méditer sur la loi de Dieu jour et nuit. En incluant ce psaume dans notre prière avant de dormir, nous pouvons demander à Dieu de nous guider sur le chemin de la droiture et de la sagesse, afin que nos pensées et nos rêves soient en accord avec sa volonté. Le psaume 23, peut-être l'un des plus connus, est un chant de confiance en Dieu en tant que berger qui prend soin de ses brebis. En le récitant avant de nous coucher, nous pouvons nous reposer en sachant que Dieu veille sur nous et nous protège tout au long de la nuit. Ce psaume nous rappelle que nous ne manquerons de rien lorsque nous nous confions à sa providence. Enfin, le psaume 92 est un psaume de louange et d'action de grâce, nous invitant à célébrer les merveilles de Dieu et à le remercier pour ses bienfaits. En incluant ce psaume dans notre prière nocturne, nous pouvons cultiver un cœur reconnaissant, libérer des soucis et des tourments, et ainsi nous ouvrir à la paix et à la joie profonde qui proviennent de la présence de Dieu. Que ces 5 psaumes puissants pour favoriser un sommeil paisible, psaume 119, 4, 1, 23, 92, nous rappellent que même pendant nos moments de repos, nous sommes enveloppés par la présence aimante de Dieu. Que chaque nuit soit une occasion de renouveler notre foi, de nous abandonner entre les mains divines et de trouver la quiétude intérieure. En méditant sur ces psaumes, nous ouvrons nos cœurs à la sagesse divine, à la guidance et à la protection de Dieu. Nous nous relions à la vérité éternelle et à la paix profonde qui proviennent de sa présence. Que chaque mot des psaumes résonne en nous, nous fortifiant et nous inspirant à vivre avec confiance et espérance. Alors que nous nous préparons à nous endormir, souvenons-nous que nous sommes aimés, chéris et précieux aux yeux de Dieu. Que ces psaumes soient une douce mélodie qui apaise notre esprit, calme nos pensées et nous transporte vers un état de relaxation profonde. Puissions-nous ressentir la présence divine nous entourant de son amour et nous enveloppant de sa paix. Que chaque nuit soit une occasion de renouveler notre relation avec Dieu, de lui confier nos soucis et de nous abandonner à sa volonté. Puissions-nous trouver le repos dans ses bras aimants, sachant que nous sommes en sécurité et protégés. Que notre sommeil soit réparateur, régénérateur et rempli de rêves inspirants qui nourrissent notre esprit et notre âme. Au réveil, que ces psaumes résonnent encore en nous, nous rappelant notre connexion profonde avec le divin Créateur. Que leur influence se manifeste dans notre journée, nous guidant dans nos actions, nos pensées et nos paroles, afin que nous puissions vivre selon la volonté de Dieu et être une source de bénédiction pour ceux qui nous entourent. Que ces psaumes puissants continuent à être une source de réconfort, de guidance et d'inspiration dans nos nuits et nos jours. Que nous puissions les porter dans nos cœurs et les partager avec les autres, afin que tous puissent bénéficier de leur pouvoir transformateur. En terminant cette prière, que nous puissions ressentir la présence de Dieu qui demeure en nous, nous soutenant, nous guidant et nous entourant de son amour infini. Que chaque nuit soit une occasion de renouveau spirituel et de communion avec le divin. Au nom de l'amour divin, nous concluons cette prière, en souhaitant à chacun une nuit paisible, reposante et bénie. Que les bénédictions de Dieu vous accompagnent toujours. Amen. Au chef des chantres. Avec instrument à cordes. Psaume de David. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où ira ma gloire? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité, chercherez-vous le mensonge? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un fidèle, l'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez, et ne péchez point, parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice, et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie. Qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure.
Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un cours d'eau, il donne son fruit en sa saison, et son feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants, ils sont comme la paille que le vent disperse. C'est pourquoi les méchants ne résisteront pas au jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la ruine. Psaume 119. Le psaume le plus long des Saintes Écritures. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité, et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances, pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes voies s'assurer à observer tes statuts. Alors je n'aurai point de honte, en regardant à tous tes commandements. Je te louerai avec un cœur droit, en étudiant tes justes ordonnances. Je veux observer tes statuts. Ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole. Je te cherche de tout mon cœur, ne me laisse pas égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres j'énumère toutes les ordonnances de ta bouche. Je trouve mes délices à suivre tes commandements, qui me sont de précieux conseils. Je veux méditer sur tes ordonnances, et avoir tes voies devant mes yeux. Je veux prendre plaisir à tes statuts. Je n'oublierai point ta parole. Fais du bien à ton serviteur, et je vivrai, j'observerai ta parole. Ouvre mes yeux, pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir de tes ordonnances en tout temps. Tu menaces les orgueilleux, les maudits, qui s'écartent de tes commandements. Éloigne de moi l'opprobre et le mépris, car j'observe tes préceptes. Quand des princes sont assis et parlent contre moi, ton serviteur médite sur tes statuts. Tes préceptes font mes délices. Ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière, rends-moi la vie selon ta parole. Je t'ai raconté mes voies, et tu m'as répondu, enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes préceptes, et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin, relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. J'ai choisi la voie de la fidélité, j'ai mis tes ordonnances devant moi. Je m'attache à tes préceptes, Éternel, ne me rends pas confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, et je la garderai jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence, pour que je garde ta loi, et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes, et non vers le gain illégitime. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont bons. Voici, je désire tes ordonnances, rends-moi la vie par ta justice. Que ta bonté vienne sur moi, ô Éternel. Ton salut, selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de vérité, car j'espère en tes jugements. J'observerai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai au large, car j'ai recherché tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je n'aurai point de honte. Je fais mes délices de tes commandements, je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je médite sur tes statuts. Souviens-toi de ta parole à ton serviteur, par laquelle tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me fait vivre.
Les orgueilleux se moquent de moi avec mépris, mais je ne m'écarte pas de ta loi. Je me suis souvenu de tes jugements d'autrefois, ô Éternel, et j'ai été consolé. La fureur s'est emparée de moi à cause des méchants, qui abandonnent ta loi. Tes statuts ont été mes cantiques, dans la maison où je suis étranger. La nuit, je me suis souvenu de ton nom, Éternel, et j'ai observé ta loi. Cela m'est arrivé, parce que j'ai gardé tes ordonnances. Tu es mon partage, ô Éternel. J'ai dit que je garderais tes paroles. Je t'ai supplié de tout mon cœur, aie pitié de moi selon ta promesse. J'ai réfléchi à mes voies, et j'ai tourné mes pieds vers tes préceptes. Je me suis hâté, je n'ai pas tardé à observer tes commandements. Les filets des méchants m'environnent, mais je n'oublie pas ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer, à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, et de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre est pleine de ta bonté, ô Éternel. Enseigne-moi tes statuts. Tu as fait du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta parole. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais, maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant, enseigne-moi tes statuts. Les orgueilleux forgent des mensonges contre moi, de tout mon cœur, je garde tes ordonnances. Leur cœur est insensible comme la graisse, mais moi, je fais mes délices de ta loi. Il est bon que je sois humilié, afin que j'apprenne tes ordonnances. La loi de ta bouche est pour moi un bien précieux, plus que des milliers de pièces d'or et d'argent. Tes mains m'ont formé, elles m'ont créé, donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car j'espère en ta parole. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes, et que tu m'as humilié par fidélité. Que ta bonté soit ma consolation, conformément à ta promesse faite à ton serviteur. Que ta miséricorde vienne sur moi, pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Que les orgueilleux soient confondus, car ils m'oppriment sans cause, moi, je médite sur tes ordonnances. Que ceux qui te craignent se tournent vers moi, afin que je connaisse tes préceptes. Que mon cœur soit intègre dans tes statuts, afin que je ne sois pas confondu. Mon âme languit après ton salut, j'espère en ta parole. Mes yeux languissent après ta promesse, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée, je n'oublie pas tes statuts. Combien de jours reste-t-il à ton serviteur? Quand feras-tu justice de mes persécuteurs? Les orgueilleux ont creusé des fosses pour moi, ce qui n'est pas conforme à ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité, on me persécute sans cause, secours-moi. Ils m'ont presque fait disparaître de la terre, mais je n'abandonne pas tes ordonnances. Rends-moi la vie selon ta bonté, pour que je garde les préceptes de ta bouche. Éternel, ta parole est éternelle, elle subsiste éternellement dans les cieux. Ta fidélité dure de génération en génération, tu as établi la terre, et elle subsiste. Il subsiste aujourd'hui selon tes ordonnances, car tout est à ton service. Si ta loi n'avait pas fait mes délices, j'aurais péri dans mon affliction. Jamais je n'oublierai tes commandements, car c'est par eux que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes ordonnances. Les méchants me guettent pour me perdre, mais je suis attentif à tes préceptes. J'ai vu que tout ce qui est parfait a une fin, mais ton commandement est infini. Oh! Combien j'aime ta loi! Je la médite tout le jour. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car ils sont toujours avec moi. J'ai plus d'intelligence que tous mes maîtres, car je médite sur tes préceptes. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car je garde tes ordonnances. Je retiens mes pieds loin de tout mauvais chemin, afin de garder ta parole. Je ne m'écarte pas de tes jugements, car c'est toi qui me donnes l'instruction. Que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Grâce à tes commandements, je deviens intelligent, c'est pourquoi je hais toute voix de mensonge. Ta parole est une lampe à mes pieds, et une lumière sur mon sentier. J'ai juré, et je le tiendrai, d'observer les jugements de ta justice. Je suis bien affligé, Éternel, rends-moi la vie selon ta parole. Agrée, ô Éternel, les offrandes volontaires de ma bouche, et enseigne-moi tes jugements. Ma vie est toujours exposée dans ma main, et je n'oublie pas ta loi. Les méchants m'ont tendu un piège, mais je ne me suis pas écarté de tes ordonnances. Tes préceptes sont mon héritage à perpétuité, car ils sont la joie de mon cœur. J'ai incliné mon cœur à pratiquer tes statuts, jusqu'à la fin, et pour toujours. Je hais les hommes qui ont des pensées vagues, mais j'aime ta loi.
Tu es mon refuge et mon bouclier, j'espère en ta parole. Éloignez-vous de moi, méchants. J'observerai les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, et je vivrai, ne me déçois pas dans mon espérance. Sois mon appui, et je serai sauvé, et j'aurai toujours tes statuts en vue. Tu repousses tous ceux qui s'écartent de tes statuts, car leur tromperie est mensonge. Tu rejettes comme de l'écume tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de la crainte de toi, et je crains tes jugements. Je pratique la justice et l'équité, ne me livre pas à mes oppresseurs. Garantis le bien de ton serviteur, que les orgueilleux ne m'oppriment pas. Mes yeux languissent après ton salut, après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bonté, et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur, donne-moi l'intelligence, afin que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse, on a violé ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements. Plus que l'or, même que leur fin. C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances, je hais toute voix de mensonge. Tes témoignages sont merveilleux, c'est pourquoi mon âme les observe. La révélation de tes paroles est claire, elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne-toi vers moi et aie pitié de moi, selon ta coutume envers ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta parole, et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes, afin que je garde tes préceptes. Fais luire ta face sur ton serviteur, et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux laissent couler des torrents d'eau, parce qu'on n'observe pas ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont droits. Tu as prescrit tes préceptes avec justice. Et une extrême fidélité. Mon zèle me consume, car mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé, mais je n'oublie pas tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. Les angoisses et les détresses m'ont atteint, mais tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes, donne-moi l'intelligence, pour que je vive. Je crie de tout mon cœur, exauce-moi, Éternel. Je veux observer tes statuts. Je t'appelle, sauve-moi, et je garderai tes préceptes. Je devance l'aurore, et je crie, j'espère en tes paroles. Mes yeux devancent les veilles de la nuit, pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté. Conserve-moi la vie, ô Éternel, selon tes jugements. Ils s'approchent. Ceux qui poursuivent le crime, ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel. Et tous tes commandements sont la vérité. Depuis longtemps je sépare tes préceptes. Que tu les as établis pour toujours. J'ai vu des limites à toute perfection, mais ton commandement n'a point de borne. Regarde mon affliction, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause, et délivre-moi, vivifie-moi selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont nombreuses, ô Éternel. Vivifie-moi selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux, je ne m'écarte pas de tes préceptes. Je regarde les infidèles avec dégoût, parce qu'ils n'observent pas ta parole. Vois que j'aime tes ordonnances, Éternel, dans ta bonté, vivifie-moi. Le fondement de ta parole est la vérité, et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Les princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Je me réjouis de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. Je hais et je déteste le mensonge, mais j'aime ta loi. Je te célèbre cette fois le jour, à cause des lois de ta justice. Il y a une paix profonde pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. Éternel, j'espère en ton salut, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence, selon ta parole. Que ma supplication arrive devant ta face. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange, car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole. Car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide. Car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel. Et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue. Et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue, cherche ton serviteur, car je n'ai point oublié tes commandements. Le psaume 92.
Psaume. Cantique pour le jour du sabbat. Il est beau de louer l'Éternel, et de célébrer ton nom, ô Très-Haut. D'annoncer le matin ta bonté, et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, sur la harpe, avec un chant solennel. Car tu me réjouis, ô Éternel, par tes œuvres, je triomphe des ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel. Que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé n'entend rien de cela. Lorsque les méchants germent comme l'herbe, et que tous les ouvriers d'iniquité fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, Éternel, tu es élevé à jamais. Car voici, tes ennemis, ô Éternel. Car voici, tes ennemis périssent, tous les ouvriers d'iniquité sont dispersés. Et toi, tu me donnes la force du buffle, je suis arrosé avec une huile fraîche. Et mon œil regarde mes ennemis, et mes oreilles entendent mes ennemis qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il s'élève comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est juste, il est mon rocher, et il n'y a point d'iniquité en lui. Ce psaume est un cantique qui célèbre la grandeur de Dieu et sa justice, en soulignant la destruction des méchants et la prospérité des justes. Le psalmiste commence par exprimer la beauté et la joie de louer l'Éternel, de célébrer son nom et d'annoncer sa bonté et sa fidélité. Il utilise une variété d'instruments de musique pour accompagner ce chant solennel. Le psalmiste reconnaît la grandeur des œuvres de Dieu et la profondeur de ses pensées. Il souligne que les méchants peuvent prospérer temporairement, mais ils seront finalement détruits, tandis que Dieu est élevé à jamais. Les ennemis de Dieu périront et les ouvriers d'iniquité seront dispersés. Le psalmiste se réjouit de la force que Dieu lui donne et de l'onction d'une huile fraîche, symbole de faveur et de bénédiction. Il affirme que ses yeux et ses oreilles sont attentifs à ses ennemis qui se lèvent contre lui. En contraste, le psalmiste décrit la croissance et la prospérité du juste. Il le compare à un palmier et à un cèdre du Liban, qui sont des symboles de force et de longévité. Les justes, plantés dans la maison de l'Éternel, fleurissent et portent des fruits même dans leur vieillesse. Cela témoigne de la justice de Dieu et proclame qu'il est un rocher sans iniquité. Ce psaume est un cantique de louange qui met en avant la grandeur de Dieu, sa justice et sa fidélité. Il souligne la destruction des méchants et la prospérité des justes, et invite les croyants à se réjouir dans la présence et la bénédiction de Dieu.